Anda masih menyaksikan Kompas Malang, saudara. Dampak angin kencang yang melanda pantai selatan mengakibatkan harga ikan laut di pasaran naik. Kenaikan rata-rata untuk setiap jenis ikannya sebesar Rp5.000 hingga Rp15.000 per kilogramnya. Kamis siang di pasar tradisional Kota Malang, semua jenis ikan laut mengalami kenaikan harga sebesar Rp5.000 hingga Rp15.000 per kilogramnya. Seperti ikan cumi yang naik dari Rp55.000 per kilogram menjadi Rp65.000 per kilogram. Udang laut dari Rp80.000 per kilogram menjadi Rp90.000 per kilogram. Kepiting dari Rp65.000 per kilogram menjadi Rp80.000 per kilogramnya. Hingga kerapu yang naik dari Rp60.000 menjadi Rp65.000 per kilogramnya. Kenaikan ini disebabkan karena dampak angin kencang yang terjadi di pantai selatan. Akibatnya, pasokan ikan dari nelayan pun berkurang sebanyak 50%. Jika biasanya pedagang bisa memasok 10 kg untuk masing-masing jenis ikan, kini pedagang hanya bisa memasok ikan sebanyak 5 kg untuk masing-masing jenisnya. Kalau dorang biasanya 50, sekarang 65. Iya, kalau ikan kakap naik sampai 10, biasanya 45 jadi 55 sampai 60. Penyebabnya apa Pak kok naik semua harga? Angin itu, cuaca sama biasanya padangan. Pedagang di pasar tradisional Kota Malang sendiri memasok ikan dari pantai selatan di Kabupaten Malang. Angin kencang sudah melanda selama beberapa hari terakhir, sehingga membuat nelayan jarang melaut yang berdampak pada pasokan ikan ke pedagang. Hilda Nusantara, Kompas TV Malang, Jawa Timur.